Purple nga mais. Kantang mais. Nilungag, mais. Narao. Napaisip din, ano ba kayo patalon ako sa purong dito. Tara, nangaw. Puro purple. Si Mimi puti. Pero pilit. Ano pilit? Pilit ni siya. Pilit. Na may purple nga di pilit. No, panit ano pa. Pwede ka nagluto og pako? Dakan pa kay mais. Kasi ka na naning mais oh. Hapon ka kanina. Kanyapon ako mais oh. Ay, malabay ko na. Lamiyaw eh. May panyapon. Ay, dami kayo.